Her MAC matangte, la 29 angdeng, Havar Riso Nimso Rong Aje, Tirikam Amei Meiphu, lapente Dun Meiphu, anparta Karbi Jutang Asong, Langpher Havar Amei along in charge akehai Dhonsing Terang, anparta Karbi Lammet Amei, Tiri Amei, Dun Meiphu, Sar Kamsing Hanse, lapen anparta Bokolia Municipal Board Chairman akehai Hemsing Teron pen chenglok, jutang kachinghon, dak Langpher angkang along jutang aphan klem rapet, dam rapet. Anparta Tirikam Amei along keklem kedam meiphu chunbang pen chenglok, kadokave asan chomtin convener pen chenglok bangphu bangphi. Lapente dak kaprek kaprek aterang pen kevang meiphu chunbang pen chenglok, duhui di duhui jang, ingdung kleng sarpo, lapente jutang kachinghon, korte lapen ingjir, lapente bangso Rong Aje along alir acham nangpidun, korte lapen ingjir bongmu mar atum, ilitum pining bangso 29 angdeng bangso Rong Aje pachunji aphan ilitum kedamtang Chiti achiklo tarik 12 si ilitum Tirikam Amei ingtang kring bangso Tirikam Amei sengponlo, sengdet pen aphi pini arni an ilitum bangso Rong Aje kechun nat atovar si damlo. Lasi ilitum kadokave ta Langpher angkang arlo jutang kachinghon solangdo Karbi arat aphan ilitum choruri un-e. Athe ilitum pini dak Langpher Havar Amei pining an ningkan phli choklo, laso jutang karcho asai angdeng abang. Ilitum ladak dhorom alam chipupe, party alam chipupe pinpen, Karbi ante Karbi, jutang ante jutang. Ilitum akhei jutang ring nangji, pindeng sumpot chan nangji pu athe pipen ilitum kadokave ta cheto cherapet pensi pini inghun arve charsi pensi ilitum pini bangso Arong Aje angkung tin angdeng tin aningkanvang sitame ilitum lasonsi nangpachunlo. Lasi neli arni ta soipik, lasi lam kethan abang pading-olo, mo lama kengthur amei sitame ilitum dak dothuji, lapen kaprek kaprek abangphu atum aphan Havar Amei pen ilitum karcho ta dothuji. Lasi neli pading-o ingtungtelo, lason lama phudak si asapso aphan ingtung, ilitum asong alama mate Karbi Jutang Asong alama arong lake sining alir ason akilir, lapen haladak angbong thot ilitum Karbi akhei isi kaching